ha re shebisisa history ya Basotho re fumana hore ka bomo e thuntheditswe ka bomo ka bokoloni e le hore ba se ke ba utlwisisa nalane ya bona ka mokgwa o nepaetseng. Ha ke hlakise hore Basotho ba bangata ba fuwe kelello ya hore Basotho kapa nalane ya Basotho e qala ka Morena Moshweshwe. Tjhe, ha ho jwalo. Mme ha re shebisisa re tla fumana hore Morena Moshweshwe o hlahile ka selemo sa 1786. Mme ha re shebisisa makgowa hore na a fihlile neng, makoloni a fihlile neng lefatsheng lena leo re leng ho lona, leo le neng le sa bitswe South Africa, le neng le sa bitswe Lesotho, le neng le sa bitswe Botswana, le sa bitswe Swaziland. Re fumana hore ba fihlile mona ka 1652 selemong sa 1652. Morena Moshweshwe yena o tswetswe ka selemo sa 1776 mme le 86. Mme ha o sheba pakeng tsa di date tsena tse pedi o fumana hore Morena Moshweshwe o tswetse dilemo tse ka bang 134 ka mora hore makgowa a fihle kwano. Empa makgowa ha a fihla lefatsheng lena leo re leng ho lona, leo le ne le sa bitswe South Africa jwalo ka ha re tjho hore Lesotho, Botswana, Swaziland le South Africa ke ditsuonyana tsa serobe sa bokoloni. Hobane di qhotsuwe ke serobe sa bokoloni, di entswe ke makoloni. South Africa e entswe ke makoloni, Lesotho le entswe ke makoloni, Botswana e entswe ke makoloni, Swaziland e entswe ke makoloni. Ha hona naha e bitswang South Africa. Potso ke hore na mafatshe ana lefatshe lena le ne le bitswa eng, e ne e le la bo mang pele? Mme ke batla ho hlakisa hore lefatshe lena leo re leng ho lwana leo tsatsing lena le la jwalo leo re fumanang hore le la rolwa la etswa eng, la etswa ke makoloni a le a rola etsa South Africa, etsa Botswana, etsa Lesotho, etsa Swaziland. Re tla fumana hore Basotho ke ba bang ba beng ba lefatshe leo. Mme ka nako eo re a hopola ka nako tsa bo Morena Moshweshwe, ka nako tsa bo Morena Chaka, mo Morena Chaka le bo Morena e ne bile ile metswalle ba bile ba utlwana. Mme ho bile ho ntso hona le dikamano tse itseng, batho ba ne ba le naheng le nngwe, ba ne ba se naheng tse pedi. Mme jwale ka hona ha ile nalane e bolelang hore Morena Moshweshwe Basotho ba qala ka Morena Moshweshwe, yeno nalane ha se nalane e nepaetseng ya Basotho. Basotho ba fihlile mona, Basotho ba bile mona ha makgowa a fihla mona. Basotho ba ne ba le hodima lefatshe lena diketekete, mme dikete tse fetang 30 Basotho ne sentse ba le teng mona. Ha re hlakise hore na Basotho bao ba le Lesotho hona jwale, Lesotho lena le tlile jwang? Mme re tle re hlagisitse hore re hlakise hore na hobaneng re tjho jwalo. Ho tjena Basotho bao re ba fumanang Lesotho mane haholo hona jwale tjena ke Bakwena, ke Basotho bao e leng Bakwena. Mme Basotho ha se Bakwena fela, re a hopola hore re na le Bafokeng le bona e ntse le Basotho. Mme ka ho ha re fumane hore na Bakwena bona ba hlaha ho kae, mona re tla sebedisa dikgakanyo hobane ha ile nalane ya rona batho ba batsho re ne re bolellwa. Mme hangata dilemo ho no sena motho a neng a ngola ka nako eno, empa hona le dikgakanyo tsa ho ka selemo se itseng ho ile ho etsahala hona, mohlomong ka dilemo tse itseng ho ile ho etsahala hona. Mme jwale ha re fumane hore na Bakwena ba hlaha ho kae, hantle ka selemo sa bo 1515 1515 ho ile ho ya ba le monna ya bitswang Malope eo a neng a bitswang Musi. Mme monna yena o ile ya ba le bararo. Mora wa pele o ile a bitsa Mohurutsi yena ke yena ileng a tswala Batswana bana ba Bahurutsi. Mme mora hae wa bobedi o ile a bitsa Kwena, mme ke yena eo ditlolo tsa hae e leng Bakwena. Mme hape ho fihlela ho bona Bakwena bao re ba fumanang naheng ya Lesotho. Mme mora wa hae wa boraro o ile a bitswa Mokgatla ke yena eo ditlolo tsa hae e leng bana ba bitswang Mapedi. Jwale
dilemong tsena he mme re tla fumana he hore ho ileng ha etsala keng ha re nke re thatike he re nke mothapo wa hore na re tle re fumana rona ba kwena ba hlaho kae jwale monna ena mohlankana ena kwena o ile a ba le bararo wa pele ile ba kgabo wa bobedi ya ba ngwato wa boraro ya ba ngwaketsi ngwato le ngwaketsi ba ile ba sala botswana mme o tla utlwisisa go bana ba se Lesotho kana go eo jwale yena kgabo o ile a tswala mora ya bitswang Masilo wa bobedi mme Masilo ena wa bobedi o ile a bitswa Mosito lebitso le leng la hae o ne a bitswa Mosito yena e ne ile ka dikgakanyo e ne ile dilemong tsa bo 1590 mme Mosito o ile a tswala Motshodi le Napo ba babedi mme Napo yao e ne ile mora wa bobedi wa hae o ile a tswala ya bitswang Motebang Motebang yenwa ke yana ya reletsweng ka sebaka seo Basotho ba ileng ba phela ho sona nako ye telele se bitswang Tebang mme seo tsatsing lena se bitswang Heidelberg mme sebaka seo he ke yona Tebang mane sebakeng sa bo Zeerust mme se northwest Motebang o ile a tswala ya bitswang Molemo mme Molemo o ile a tswala mafahla a mabedi tsholo le tsholwana batho bana ba babedi ke ba phetseng dilemong tsa bo 1690 mme bana ba babedi mafahlana ke ona a ileng a tswa mane Heidelberg mo re reng ke Zeerust ye bitswang Tebang mme tsholwane o ile a tswala ya mora ya bitswang Monaheng yeo a ileng a tsejwa ka lebitso la Kadi mme Monaheng yenwa ke yena yeo a ileng a fihla a busa Bafokeng ha a fihla mane sebakeng se bitswang Bethlehem hona jwale seo ba se bitsang dihlabeng ka Sesotho mme Monaheng ke yena he ya ileng a tswala Ntsane mo ile a ba le ba bane wa pele o ile a bitswa Ntsane wa bobedi a bitswa Mokgeseng wa bobedi wa boraro a bitswa Monyane wa bone a bitswa Motlwang mme Monyane ke yena a ile a tswala ya bitswa Mohlomi mme Mohlomi a tswala Mojekisane a tswala Lebenya jwale morayena wa hae wa bone yeo e le Motlwang ke yena ya ileng a tswala ya bitswang Pete yo Basotho hangata ba mmitsang Pete mme Pete ke yena ya ileng a tswala Mokgatjhane mme Mokgatjhane ya ba o tswala Morena Moshweshwe mme he ha tloa mona re fumana hore Monaheng ha tloa Bethlehem o ile a nyoloela mo ho bitswang mo tsatsing lena toropo e teng mona ye bitswang Forisberg mme ke hona mo a ileng a tshelela ke bona ba ileng ba tshelela mane bothabote mo Morena Moshweshwe a ileng a hlaha hona teng ke history ya Basotho eo jwale Basotho ha ba qale ka Morena Moshweshwe Basotho ha e sa le ba ntse ba le teng le pele Morena Moshweshwe a e ba teng mme dilemo Basotho ba ntse ba le teng mme ka ho he re tle re betse re khutle hape re ye ho ya bitswang Mokgatla yeo e le mora wa Malope wa o qetela o ile a ba le mora ya bitswang Lekgabo mme Lekgabo a tswala Pogopi a tswala Botlolo a tswala Tabane mme Tabane ke yena he ya ileng a ba le bara bao mohlomong re ka reng ebile bara ba bahlano wa pele o ile a bitswa Mopedi ke yena Ntata Mapedi bana bao re ba bonang le Mapedi hona jwale mora wa hae wa bobedi o ile a bitswa Kgetsi mme Kgetsi ke yena a ileng a tswala ba bitswa Magolokwe ke bana ba mang ke ditloholo tsa Kgetsi mme mora wa hae wa boraro ile ba Matsibolo mme ke yena a ileng a tswala ya bitswang Baphuthing wa bone o ile a bitswa Kgwadi ke yena a ileng a tswala Batlokwa wa bohlano ile a ba Mosia mme ke yena a ileng a tswala Basia jwale re betse re khukela mme he re khukela jwale history ya rona bano ke bano ba re reng ba wela tlasa Mapedi he jwale ha re tle mona hape he re betse re khutlele hape history ya rona mme re tle re bona rona ho o leng ha etsala ho Basotho keng ka selemo sa 1848
monna ya bitswang Harry Smith ke yena a ileng a bitsa Morena Moshoeshoe, mme ke yena ya ileng a nka naha ya Basotho ho tloa Lekwa ho a fihla Senqu e bitswang Orange River hona jwale, mme ka thetso ya hore o tlo sireletsa Basotho, o tlo sireletsa ditokelo tsa naha ya bona bao Basotho naheng eo ya bona hathe ho a ho etsang ke bolotsana. Mme ka moraonyana ho moo ke mona moo monna ya bitswang Majo Werden a ileng a sehela Basotho meedi ka hare ho naha ya bona hore Basotho ba tla fella mona, mme meedi eo ke yona e ileng ya bitswa Warden Lines, eo e leng meedi ya Majoro Warden, mme ke yona e ileng ya bakantwa ya selemo sa 1851. Mme jwale he ntwa ena ye ileng ya eba teng ka nako eno ya 1851 e ne ile ha hono ho tsekwa meedi ena eo Morena Moshoeshoe a ile a re o kekebe wa tlatlansela meedi ka hare ho naha ya ka empa le itse le tlo re sireletsa. Jwale ya ba ntwa ena ya lwana ke ye ileng ya bitswa ntwa ya Ferryfoot. Jwale ka selemo sona seno ya ba ntweng ena Manyesemane a hlolwa ke Basotho, mme ha ba se ba hlotswe ke Basotho selemong sa bobedi seo e leng sa 1852 ke mona moo Manyesemane a ileng a rera ya ba anka naha yena eo baneng ba inkile ena eo re reng ba ile ba enka ho tloa Lekwa ho a fihlela ho tloa Lekwa ho a fihla Orange River eo e bitswang Senqu, mme ba ile ba e bitsa Orange River Sovereignty ha e ne ile tlasa Manyesemane. Mme ke mona moo ha Basotho ba se ba lwanne mme ba hlotse Manyesemane hodima ntwa yena, hodima naha yena eo e leng ya bona, mme ba tseka naha yena ya bona. Manyesemane a ileng a nyonyoba jwale ya ba anka naha yena a fa Maburu boipuso hodima naha ya Basotho. Mme o tla utlwisisa Mosotho hona ha motho e mong a tlo newa boipuso hodima naha ya hao, hono ho bolelwang ke hona ho bolela hore ba fana ka naha ya Basotho. Sa ileng sa etsahala he mona ke hore sona selemong seo ke mona moo ho ileng hwa eba le ntwa ya bobedi e ileng ya lwanela mane Berea pakeng tsa Manyesemane le Basotho, mme Basotho ba ile nna ba hlola le yona ntwa eo. Ke mona moo Manyesemane he ka selemo sa 1854 ka ntho e bitswang Bloemfontein Convention ke mona moo a ileng anka naha yena yeo e neng e bitswa Orange River Sovereignty e le tlasa bona ya ba e nea Maburu ka ntho e bitswang Bloemfontein Convention, mme ya ba e nea Maburu. Ha ba se ba e neile Maburu mona, mme hona moo mme qetong eo ya bona le tumellano nyeo ya bona ya ho nea naha ena ya Basotho Maburu ya ba Basotho ba ska ba dumellwa ho reka dibetsa ho hang, mme dibetsa di ne di rekwa hona Manyesemane fela hobane le Maburu le ona a ne a reka dibetsa hona Manyesemane, mme ba thibetswe hohle hore ba skebe ba kgona hore ba kenye dibetsa ka hare ho naha ena, mme ba skebe ba kgona hore ba ipatlele dibetsa mose kwana. Mme Manyesemane a kwetse madiboho ohle, bo Kapa a kwetse le ka mona ka bo Eastern Cape ba kwetse kaofela ka maqhotseng, le ka Mazulung ka mane ba kwetse mane Port Natal ba kwetse le teng hore Maburu a se a kgona ho kenya dibetsa hobane Maburu a tla ba kgahlanong le ona ka ha Maburu a ne a tsema moo dibetsa ba ka di fumanang teng mose. Jwale ba fumana hore hona e tla ba kotsi ho bona. Jwale ntho ya bobedi ke yeo re tlamehang hore re utlwisise Basotho hodima ditokelo tsa Basotho ke hore leshano le leng ho e le nnete moo history ya Basotho e sothueng teng ke hore hona le nako yeo Manyesemane ile ka ya eba ba tshireletse ba Lesotho. Yena ke ntho ya ho hloka nnete hobane ke Manyesemane a nkileng naha ya Basotho a enea Maburu. Ke Manyesemane a ileng a tlama Basotho matsoka hore Basotho ba skebe ba
ba sekebe ba rekisetswa dibetsa kapa ba sekebe ba newa dibetsa ho hang hore ba kgone ho itamolela le ho lwana le maburu. Mme ha hlakise Basotho hore ha hona maburu, ha hona mohlang a kile a hlola Basotho, hobane le ona manyesemane ha hona mohla a ikileng a hlola Basotho. Dintweng tsohle tseo Basotho ba di lwaneng le manyesemane ba ile ba hlola manyesemane. Empa ntho e ntseng hore Basotho ba kgone kapa ba be le hona ho ba ripitla ke ka lebaka la hobane ba ile ba hanelwa hore ba reke dibetsa. O tla utlwisisa hore o nkile sethunya empa ha ona ka mokgwa o ka rekang dikulo ka teng, ha ona ka mokgwa o ka itwanelang ka teng. Ka ho Basotho ba tlangwa matsoho. Jwale o keke ba tlama motho matsoho ha o qeta wa re mong a motle, ha o qeta moo ya ba hore mohlotsi ho ne ke leshano ha se nnete. Basotho ha ba ka ba tshaba maburu ebile ha ona mohla maburu a ileng a hlola Basotho. Ho teng ke hore Basotho ba ile ba tlangwa matsoho mme ba etswa hore ba ripitlwe ke maburu. Ka hona ha re tle nthong ke ntho ya bobedi, ha re shebisisa mona re fumana hore leshano le le ka hodimo hohle ke hore Lesotho le ile la etswa kapa re Morena Moshweshwe o ile a tshireletsa Lesotho leno le teng. Ha o jwalo Mosotho Morena ha hona mohla Morena Moshweshwe a ile a lwana ntwa ho tshireletsa Lesotho le teng leno, hobane Lesotho lena le teng le entswe ka 1869. Morena Moshweshwe ha ka ba lwana, ha hona ntwa ile a lwana ka nako eno ho hang. Ka morao ho mono ha hona ntwa ile a kileng a lwana, mme ka ho Basotho ha ba ka ba ha hona mohlang ntwa eno, ha hona mohlang a ileng a sireletsa hona ho re ho bitsang Lesotho hona jwale. Ha Morena Moshweshwe a ne a lwana, o ne a lwanela naha yona yena ye nkuweng ho yena, ya ileng ya nkuwa ke monna ya bitswang Harry Smith ka 1848. Yena ye fihlallekwa ke sona seo Morena Moshweshwe a ileng a lwanela seo. Mme ntwa ya hae ya o qetela le maburu a ileng a lwana le ona, a ileng a lwana le maburu e leng yona ileng ya ripitla Basotho ke ntwa ya ha ho no ho bolauwe maburu a mabedi mo ho bitswe mo ntweng e bitswang sebakeng se bitswang Lady Brent tsatsing lena. Mme o ne a lwanela Lady Brent eno, ba ne ba bolauwe Lady Brent eo e seng ka hare ho Lesotho empa e leng ho kae, e leng ka hare ho Free State hona jwale. Mme o tla utlwisisa hore Moshweshwe o ne a sa lwanele Lesotho lena leo re le shebileng le entsweng ke manyesemane le maburu ka 1869. Che ha o jwale. Jwale ha re ke re hlakise batho ba eso hore ha ile ha re fihla ntlheng yana ke nnete Lesotho le ile la nkuwa, mme Lesotho ha ba se ba lekile ho ripitla Basotho ba etsa jwalo. Manyesemane ha ne a etsa Lesotho e ne e se molemong wa Basotho, e ne e le molemong wa ona hobane manyesemane a ne a sa batle ha maburu a ka fetela le dibohong lena la Port St John's lane le pela Lesotho, ha le holele Lesotho le pela Lesotho. Ba ne ba sa batle hobane maqhotsa monna ya neng a busa maqhotsa ka nako eo ya neng a bitswa Fako o ile a hana ka le diboho leo ha manyesemane a re a le reka ile o ratla thibele maburu hore a ske a kgona ho sebedisa le diboho leo. Empa jwale ya ba fumana hore ntwe ba ka etsang ke hore ba nke Lesotho ba ile etse mokwallo ile hore maburu a ske a kgona ho fetela dibohong leo. Ha hona mohla manyesemane a ileng a tshireletsa Lesotho, a ile a etsa Lesotho e se hobane a ne a tshireletsa Lesotho, e le hobane a ne a itshireletsa ona ka bona. Mme ha se nnete ntho hore hona le nako eo England e kileng ya tshireletsa Lesotho, ile nona ke leshano le pepenene. Mme ke leshano la history hobane history e so thuwe ke ka hona ile hore Basotho ba skebe ba utlwisisa history eo ileng ya bona. Ha re dumellane ke nnete Lesotho leno le teng mono le ile la etswa ka ntho e bitswang Annual North Treaty ka 1969. Mme ha o ka shebisisa le marangrang wa hao tsamaya o hlola o tla fumana hore ha hona le Mosotho le a le mong a ileng a saena moo. Mme sena se ile sa etswa ke maburu le manyesemane fela ba le babedi. Jwale ho teng ke hole Basotho ba keke ba re Lesotho leno le teng le entswe ke bona hobane ha le ne le etswa ka ntho ena Annual North Treaty ha hona ntho Basotho ba ileng ba e saena. Jwale Lesotho le entswe ke England South Africa e entswe ke England, Botswana e entswe ke England, Swaziland e entswe ke England. Mme Basotho lefatsheng lena le nkuweng ho bona ke la bona. Ha ke hlalose motho o fihla ha o nka jarete ya hao, o nka bana ba hao,
o ba etsetsa lefahla ka hare ho jarete yona eo ya hao. Ha qeta ho ba etsetsa lefahla lena ka hare ho jarete yena ya hao, wa khutla hape hore ha bana bano ba ka tswa ka hare ho lefahla leno e se le melata hona ka hare ho jarete ya hao. Na ebe Mosotho toka e teng mo o tla dumellana le yena? Ke ntho e entsweng ho Basotho. Basotho naha ya bona ba etseditswe Lesotho ka hare ho naha ya bona, mme ba etswa. Mme se etsahalang hona jwale tjena ke hore ha ba tshela noka e bitswang Mohokare ke noka eo e leng ya bona, hobane ka hare ho naha ya bona jwale ho thwe ba hlahise di-passport. Ha re hlahise rona di-passport tsena di tlileng ba ileng ba nka naha ya Basotho ho Basotho, ba ne ba ntse ba dumella Basotho hore ba ba fa ditokelo naheng eo ba tsebang hore ke ya bona. Mme ha ke hlakise se hapueng ke mohapi se dula e ntse e le sa mohapelwa, e keke ya eba sa mohapi. Se tla ba matsong a mohapi ha fela mohapelwa a sena matla a ho se tseka ho mohapi. Ke se etsahalang ho Basotho. Naha ye nkuweng matsohong a bontatamolo bona ke ya Basotho, e kekebe ya eba mang kapa mang. Mme naha eo ka selemo sa 1909 ho ile hwa eba le mmuso wa botshwaredi ka hare ho naha ena ya Bahotho. Ho na le boipuso ka hare ho naha ya South Africa, mme boipuso bo boneanwa ke mang? Bonelwa ke mang? Ke yona England. Mme ya eba Lesotho e ba koloni ka hare ho koloni ya o ileng ya Britain. E leng hore ha hona ka mokgwa Lesotho ne ka ba koloni ka hare ho koloni ya mokoloni a le mong ya bitswang Britain. Ho no sena hona, hobane haeba South Africa kaofela e ne e le koloni, ho no sena lebaka la hore Lesotho e be koloni ya England. O kila e bona ka ntho ha hona ntho eno. Ha hona mohlanku e tla khonya boipuso ka hare maleng a phokojwe. Ntho eno ha e etsahale ke leshano. Jwale ha re ke re hlakise mona he motho wa eso hore re hlokomele hore tokelo ya Mosotho hodima naha ya hae ha se tokelo ya ifuwang ke mang kapa ke mang, empa ke tokelo ya hae hobane ke tshwanelo, hobane ke tokelo ya hae. Mme tokelo ena ya hae ha e fuwi hobane ke ya hae. Gogo bo a fa motho ntho eo e leng ya hae. Se re tla sheba fela he hore na ka hare ho melao ya lefatshe ke efe melao e thusang Basotho le ho tiisa. Melao e tla ba teng ya matjhaba a kopaneng le a mang ke tiiso fela hore e fela ho le jwalo naha eo ke ya Basotho, mme fela e le jwalo ditokelo tseno ke tsa Basotho. Ntho ya pele ha re ke re hlakise mona, ha o ya mona lefatshe la Lesotho, naha ya Lesotho le yona South Africa ka ho tshwana ke ditho ho matjhaba a kopaneng. Mme ha o ya o shebisisa ho matjhaba a kopaneng, o nka United Nations Indigenous Rights to their land and their resources, e hlalosa ka botlalo hore di indigenous e kekebe ya eba melata ka hare ho naha e nkuweng matsohong a bontatamolo bona ka nako ya bokoloni. Tsamao ya marangrang wa hao o tla e fumana ntho e ntse le jwalo. Mme ho na le letsoho le letona la yona United Nations le e bitswang International Labour Organization. Yona International Labour Organization ile ya eba ho na le seo re se bitsang Indigenous and Tribal Peoples Convention, yeo e bitswang C169. E hlalosa hantle hore lefatshe le nkuweng ho di indigenous e tla dula e ntse le la bona, mme bana le ditokelo tsohle tsa moahi o feng kapa o feng ya tla ba lefatshe leo. Jwalo ka Basotho bana le tokelo ebile dinaheng tse ding jwalo ka Basotho jwalo bana le tokelo ya hore dikgomo tsa bona di tloe ka Lesotho di tlo fudiswa ka hare ho naha ya Freestata hobane ke naha ya eleng ya bona, e nkuwe matsohong a bontatamolo a bona. Dinaheng tse ding ntse etswa naha e nngwe kapa dipedi tse sa ananelang ntho eo ha dinaha tse 144 di ananetse United Nations Indigenous Rights to their land and resources. Ke South Africa le Lesotho fela tse sa kantsa ananela tlhaiso ena, tse sa ananelang
sena se buang ke United Nations. Ka ho hona ho hlakile hore Basotho ka hare ho naha ena bana le eseng ditokelo fela tsa hore bana le ditokelo hobane ke naha ya bona jwale re quote history fela, empa e sita le melaong kapa e sita le the resolutions tse teng tsamaya ho mane United Nations o ya ho resolution 1817 ka masakaneng XV11 o tla fumana hore mona United Nations e re South Africa e khutlise lefatshe lohle leo e linkileng ho Basotho e le khutlisetse ho Basotho. South Africa ha e soka e etsa ntho eno, mme ke batla ho tseba hobane e re go jwetse Mosotho South Africa e na le morero ka Lesotho. Ha o bona ba ntse ba tsunya Basotho ba etsa tjena, ntwe ba batlang ho etsa is to collapse that country. Yena is the truth ke ntwe re tseba. Mmuso ona wa botshwaredi o teng hona jwale hobane mmuso o teng hona jwale tjena ke mojalefa wa lefa la ho ama Basotho naha ya bona. Mmuso ona wa bojalefa o teng hona jwale o matsong a batho ba batsho ba etsanye ka ha ba tsebe rona ha eno ba tseba hantle hore naha ya Basotho ke naha ya Basotho, mme bile ba tseba hantle hore Basotho ba na le ditokelo hodima naha ya bona. Ha ba batla hore batle ba etse ba ananele tlhaiso yena ya United Nations ka lebaka le leng hobane ha ba ke ba etsa jwalo maZulu maXhosa mefuta yohle e tla batla boipuso bo tshwanang le ba Lesotho, mme ha mefuta ena le merabe ena e ke ya batla boipuso bo tshwanang le Lesotho ntwe e bitswang South Africa e tla fela ke lebaka la pele leo rona re le bonang ba BRB hobaneng ba sa ananela tlhaiso ena ya United Nations kapa qeto yena ya United Nations. Ha re ya ho Lesotho hobaneng ha Lesotho mapolitiki a Lesotho a sa ananela tlhaiso ena, lebaka le leholo le leng ke hore haeba Lesotho le ne le ka la ananela tlhaiso ena, Basotho bohle ba ba le ditokelo ka hare ho naha ena, Basotho ba bangata ba ne ba tla tla ka hare ho naha ena, mme ho no ho sena eo mapolitiki a tla mo busa naheng eno ya Lesotho hobane Basotho ba ne ba tla mathela ka mona ka baka la menyetla eo ba tlang ho ifumana ka ditokelo tseo e leng tsa bona. Ha e se Basotho ba amuwe ditokelo tsa bona e le hore ba tle ba tsebe hore ba ba buse ka mokgwa bona ba batlang ka teng, mme ba ba fe dipabinyana tse ba tlwang ke bona, mme ke yona ntho ya pele hobane ha re fumane mabaka ao naha tsena tse pedi ka botsona di hanneng ho ananela tlhaiso yena ya United Nations ebile e ntse e le teng re e tseba. Mme jwale hobane ke molemong wa ditjhaba kapa batho ba dinaha tse Basotho e sida le bona ba South Africa, mme o ke wa re Mosotho a amuwe nahae kapa ditokelo tsa hae naheng eo e leng ya hae. Ka hona Basotho ba eso ka mabaka ona ana rona re le BRB re Basotho naha yena ya South Africa ka naha yena le na le ditokelo tse tletseng ebile le na le ditokelo tsa ho fumana di-ID, mme ha o ko wa ya mane ho C169 ebile e bua ka yona ntho ya ID hore o ba tlameha hore ba fumane le identification citizenship ya naha yeno ha fela ba e batla irrespective of the fact kapa ho bile ho sa tsotellei hore na ba na le boipuso jwalo ka Basotho ha ba na le bona, hobane United Nations e ntse kgothaletsa hore di-indigenous di tlameha hore di be le boipuso ho be le mo di ipusang di le ding, mme ka mekgwa le meetlo ya bona. Mme ka hona puso ya Lesotho e ne e tlameha hore ebe e entswe ho latela mekgwa le meetlo ya Basotho, e seng ebe ba ipusa ka dipolitiki tsa eo e ne mohatelli wa bona kapa eo e leng mokoloni eo e leng yena ya nkileng naha ya bona matsong a bona. Mme ka hoo setjhaba sa Basotho se ntse se hateletswe, mme ka hoo marena a Lesotho antse hateletswe, borena ba Basotho bo ntse bo hateletswe. Ka hoo ke ka hona re reng mme Basotho ha bana ditokelo ka hare ho naha eo e leng ya bona, yona e sita le Lesotho e sita le ka hare ho yena. Jwale ha hona moo Basotho ba leng hona teng hobane ba buswa naheng eo ba leng ho yona ba ntse ba buswa ka dipolitiki tsa England. Haeba ha o tsebe re go bolelle molaotheo o busang Lesotho ke molaotheo o Lesotho le fuweng ke England.
ha ba ne ba nea boipuso ebile e tjho jwale e re ho no ho hoketswe boipuso mbo molao theo ona o busang Lesotho hona jwale e leng hore molao theo wa Lesotho ha wa etswa ke Basotho o yentswe ke ma England mme haeba o busa kereke e buswa ke Bibele mme haeba Bibele e ngotswe ke motho ya itseng ke yena a busang kereke eo jwale ka hona he Lesotho le lona ka ha le buswa ka molao theo wa England puso ya Lesotho ha se puso ya Basotho ke puso ya ona Manyesemane mme Manyesemane ha hona mohlang a ileng a tshireletsa Basotho mme tsohle tseo a ileng a di etsa ke hore a ile a nka naha ya Basotho mme a beha Basotho boemong bona bo ba leng ho bona e re ke tlo go bolella lebaka le leng le leholo leo Lesotho le ileng la etswa ka lona e ne e le hore Lesotho e tle e be naha e bolokang basebeletsi ba tlang ho sebeletsa England makoloni hobane South Africa ke naha ya makoloni mme ntse e buswa ke makoloni le hona tjena e ntse e buswa ke makoloni ke ka hona Basotho ntse le basebeletsi mme ha o ke wa ya o tla fumana hore ka hare ho Lesotho ho ile ha ba le di mine boteba mo e leng bona ba neng ba batla basebetsi recruitment centers tse kang boteba bomang e le go Basotho ba tle ba tsebe hore ba tlo sebediswa mona di mining kapa industry tsa di mine mme di industry tsa makoloni mme ka hona he Basotho e dule e le setjhaba sa basebeletsi ha ba qeta ho honywa matla e be ba lahlelwa Lesotho ba ilo shwella teng ke ntwe e ntseng etswa le hona jwale le basadi ba Basotho hona jwale e ntse ile basebeletsi kena malapeng mona ye mong le ye mong jwale ba ne ba sebeletsa bo Mmeisi ba basweu bo Mississippi le ba basweu jwale hona tjena se ba sebeletsa bo Mississippi ba batsho e mong le ye mong ha batla mosebeletsi wa lapeng o tla utlwa ba batla Mosotho hobane ba tseba hore ba sebetsa malapeng ba sebeletsi ke Basotho mme ka hona Basotho e tena ba sebeletsi ka lebaka la hobane ba muwe naha ya bona mme ha hona Basotho ba tla fumana naha ya bona ntle le hore ba yeme ba tseke naha ya bona ke ka hona re le BRB re Basotho yemang le tseke naha ya lona mme ntho e nngwe fela eo Basotho ba tla fumana naha ya bona ke ha ba ema le borena bo e leng ba bona mme ba tseka naha ya bona ka borena ba bona e seng ka dipolotiki tsa England se busang Lesotho hona jwale ke seo re buang ka sona ha di be mohatla kguti mme ke ka hona re reng ka sena sohle re dumela hore re hlaloseditse Basotho hore na Basotho ba hlaho ka history ya bona ke efeng hobane history eo ba e newang hona jwale tjena ke history e sotheileng ka bomo e le hore ba se ke ba khona ba se ke ba le matla a ho yema ba tseke naha ya bona